¿Cómo están? Imaynalla kasankichis? Vamos a leer San Mateo. Vamos a Kunan leer San ñawirisunchis Mateo San Mateo 25 libruta de la iskay Biblia. chunka phisqayuq t'aqayninta Bibliapi. 25 t'aqayninta 14 chikllaynimanta 30 chikllayninkama ñawirisunchis. Tarinkichis chayqa kunan ñawirisun. Hanaq pacha reynoqa rikch'akun huk runa karuman purisaspa kamachisqasninman kapuyninta saqinman. Hukman phisqa talento qullqita qusqa, hukmantaq iskayta, huknimantaq huk talentollata. Ajinata sapa hukman qusqa atisqankuman hina, chaymantataq karuman ripusqa. Chanta phisqa talentosta hap'iq kamachiqa chay qullqita huk hinatawan mirachisqa. Hinallataq iskay talentosta hap'iqpis iskaytawan mirachisqa. Huk talentota hap'iqri rispa pampata allaytawan chayman p'ampaykusqa patronninpaq qullqintaqa. Patronninkuqa unaymanta kutimuspa paykunamanta cuentata mañasqa. Hinapi phisqa talentosta hap'iq kamachi chimpaykuspa haywasqa huk phisqatawan wiraquchi kay phisqa talentosta quwarqanki chaywantaq kay phisqatawan mirachirqani nispa. Patronnintaq nisqa waliq pacha allinta ruwaq kamachi pisi kaypi kanqa allinta ruwaspa hunt'asqaykirayku kunanqa aswan ashkhata qusqayki. Patroniykiq kusikuyninman yaykuy nispa. Chaymantaqa iskay talentosta hap'iqtañataq chimpaspa nisqa wiraquchi kay iskay talentosta quwarqanki chaywantaq kay iskaytawan mirachirqani nispa. Patronnintaq payman nisqa waliq pacha allinta ruwaq kamachi pisi kaqpi allinta ruwaspa hunt'asqaykirayku kunanqa aswan askhata qusqayki patronniykiq kusikuyninman yaykuy nispa. Chanta huk talentota hap'iqqa chimpaykuspa nisqa wiraquchi riqsirqayki phiña runa kasqaykita mana tarpuspalla cosechasqaykita hinallataq mana t'akaspalla uqharisqaykita. Chayrayku manchachikuspa hallp'aman p'ampaykamurqani qullqiykita kayqa hap'ikapuy qullqiykita nispa. Patronnintaqri payman kutichisqa saqra qhilla kamachi yacharqankichu mana tarpuspalla cosechasqayta hinallataq mana t'akaspalla uqharisqayta. Hina kaqtiyqa bancoman qullqiyta churanayki karqa kutimuspa qullqiyta interesninwan urqhukapuyman nispa urqhukapunaypaq nispa. Chanta kamachisqasninta nisqa qhichuychik chay qullqita talento 10 talentosniyuqmanta quychik kapuyniyuqmanqa qusqa kanqa aswan kapuyniyuq kananpaq pisi kapuyniyuqtaqri pisi kapusqanpis qhichusqa kanqa. Kaykama ñawirisunchis. Qayna kapuwarqayku concierto coro Graciasmanta Punupi ñuqayku chayman rirqayku. Chay Espun nisqa chayqa huk huch'iy llaqta colonia nisqa kasan. Mana jayk'aj ñuqayku t'ukurarqaykuchu chay nejpi junt'aykunanta runaqa. Qayna p'unchay uyariyku coro chay phonman rinanta chantapis paqarinninpi ñuqayku riyku chaypi pastoreswan tinkuni chaynejmanta sapa qhapanamanpis rini chaymantapis tardeyaykuyta chayani phonman. Chay phonpi ñuqaypata tiyan sumaj yuyayniy tiyan chaynejmanta ñuqa cuartel tukukasqaymanta chaypi uj majt'alla karqani chay phonmanta iglesiamanta invitacionta chayachimuwarqanku chay iglesiapi karqa uj internado hospital universitariopi chaypitaj uj yachachej karqa chay payqa salvacionta tariparqa. Chantapis oficinapi chay internado oficinapi ñuqayku ruwarqayku estudio biblicota chaypi uj yachaqaj uj sipaku jamorqa paytaj karqa chay achachi iglesia presbiterinamanta ususin karqa chantapis pay tatanpajman rerqa tatay nispa ah uj k'acha runa kaypi campañata ruwanachis nispa nerqa payqa. Chay ratopi ñuqa tukurqani cuartelta mana p'achaypis karqachu chay wawqi masi ñuqawan khuska kasaspa paypata karqa p'achan payqa reciellan casarakusqa ñuqari uj camisitallawan mana allin kasarqani chaymanta chayrayku ñuqa sumajmanta chayta yuyarikuni kunanqa uyarerqayku paykuna uyarisqanku ima phanitachus ñuqayku chayanaykuta chaypi ashkha majt'as jamorqanku terminalman paykuna sumaj p'achallisqas jamorqanku. Chantapis wasiman riyku chay wawqi masi ñuqawan rerqa chay ñuqata niwarqa jaku p'achanchista cambiakamusunchik nispa paypata karqa allin cuerpon ñuqa juch'iy karqani y chay p'achantaj jatun ñuqapaj karqa jinapis allin kasarqani. Ñuqaypata uj camisitay karqa camisaypis juch'iy karqa mana k'achituchu karqa. Chay ch'isimantapacha predicayta qallariyku kay evangeliota. Chaypi sumajtapuni qhawarichikorqa Diospaj atiynin chay semanapi chay juchasninchis chay juchasninku pampachasqa kasqanmanta paykuna manchay kusisqa pachita qosarqanku 60 wata qhepata pasarpayan 50 60 wata y sapa tiempo kajtin ñuqa chayman kay Bibliata yachachej rej kani. Chaypi wawqi masi manchay kusisqa kasarqanku salvación jap'isqankumanta pero paykuna pisiman pisi wañusarqanku ah imataj nichu ñuqa allin predicani nispa nisarqani ah chanta ñuqa cuenta qokorqani kay evangelio ñuqanchis willasqanchisqa mana runaj ruwasqanchu sinoqa kay fe kashan nispa pero chaymanta chay chay iglesiamanta pastornenqa mana juchasninta pampachasqachu chayrayku chay jinata chaypi wañurasarqanku. Chayrayku ñuqa chayta t'ukurispa ñuqaqa chay juchasniy pampachasqa kasqanmanta kay evangeliota jinamanta willaspa ñuqa t'ukurerqani kayqa sumaj kasqanta pero chay chayrayku ñuqa manchaytapuni t'ukurerqani ah waj ñantachá kunan risaj nispa ñuqa ruwanay tiyan wakichinay tiyan ministrosta 72 watapi waway paqarikun waway paqarikun chaymantapis 25 enero killapi wawaypaj diachakun chay uj diachakunmanta 25 enero killamanta Deguman astakuyku chaypipis seminaristasta wakichinayku karqa. T'ukurerqayku wakichinaykuta chantapis tukuy pachaman kachanaykupaq. Kunan chaypi t'ukurispa chayqa mana hinalla kaspa hina kunan ch'usaq maki imaynatataq seminariota qallarina karqari? Phadonman Degomanta rirqayku, chaypi seminariota qallariyku, qallariyninpi iskay sipakos karqa chantapis kinsa maqt'as karqa phisqa karqayku, 25 runas hina chamuq kanku iglesiaman, ñuqataq paykunaman chay wawqi masisman nirqanku seminario kanqa nispa, paykuna chayta uyarispa mancharikurqanku, imataq seminario pastor nispa watuwarqanku. Seminarioqa ñuqanchik chayta misioneros wakichisunchis, maypi chayta ruwanki iglesiapi nispa nirqani, maypitaq puñunqanku iglesiapi nispa, imata mikhunqanku imata mikhunqanku mana qampatapis mikhuyniyki kanchuqa nispa niwarqanku, ñuqayku hinata seminario qallarirqayku. Qayna Puduman rispa manchaytapuni t'ukurispa chayta qhawarirqani. Chay ratopi sumaqmantapuni kasarqa, manchay k'achapuni karqa qhaway wawqi masis huchasnin pampachasqa kasqamanta, ñuqa t'ukurirqani iglesia visitanayta, chaymantapis rini haqayman, chaymanta pastoreswan ñuqa paykunawan tinkuni, manchay ocupasqa ñuqa kasarqani. Mana mask'aytarqanichu iglesiata, chaymantapis iglesianchisman rirqani. Chaypi mikhuyku cenata, chaymanta mikhuytawan conciertoman ripurqayku. Mana uj niqllapis karqachu ch'usaq manchay hunt'a kasarqa, chiqatapuni Coro Gracias hamunqa. Phumpipis karqa runas riqsirqanku Coro Graciasta, hamunqachu Coro Gracias nispa. Ari, mana ñuqayku imatapis ruwasqakuchu mana paykuna hamunqanku chayqa. Chay runas phumanta manchayta chayta t'ukurispa qhawarisqanku. Tukuy llaqta mas chaymantapis tantakusqanku, qayna chay takiqkunapis manchay k'achapuni kasarqa. Sumaqmantapuni chaypi Diospaq llank'asqan qhawarikurqa, Dios ñuqanchista Jesus nin talentosta qunanta. Chay talentos, chay talentoqa talentos kashan. Nin ñuqanchisman talento quwasqanchista, wakin runas phisqa wakinman hayk'ata hayk'ata qurqa wakinkunaman iskay talentosta, kinsa kaqpiri huk talentota qusqa. Qurqa phisqata. Llank'anqa chayqa nisqa kasan tukuy ima ruwapis ruwakunqa, hinatapis paymantaq payqa phisqa talentosmanta mirachirqa chunkaman, iskay talentoyuq kaqpis imata ruwasaq kaywan imata ruwasaq nispa t'ukurisarqa, chaymantapis qhawarqa, chay phisqa talentos hap'iqkuna imata ruwarqa vendespa pay qullqita ganaq chayta sumaqman ruwasharqa, paypis kikillantataq chay imaynata chay phisqa talentos hap'iqqa pay kikinta iskay talentosta kikinta ruwaspa payqa mirachirqa tawa talentosman, pero huk kaq talentota hap'iqqa ay kuna imata ruwasaq kay huk talentowan nispa payqa watukurqa. Ñuqa fracasasaq kay negociopi chay ima kanqa suwawanqanku chay imata kanqa ñuqa dueño chayamunankama kayta waqaychanay tiyan nispa, chantapis payqa pampata allaspa chaypi pakaykusqa p'ampaykuspa, chaypi pakaykuytawan nisqa payqa chaypi qillqasqa kaypi huk talento kashan nispa, mana chay mana hinachu kashan ch'awkiyashallani chayrayku. Chantapis dueño chamun chayta qhawarinanpaq, pichus phisqa talento hap'iqqa 10 talentota apamurqa, chantapis nirqa wiraquchay qan quwanki phisqa talentotaqa kunanqa mirachini 10kaman, allin ruwasqaykiqa nispa nisarqa wiraquchaqa. Chaymanta watiqmanta chay talento chay talentoqa huk qullqi oromanta qurimanta. Ñuqanchis qhawananchikpaqqa huk don, huk talento, huk atiy, Ñuqanchik ninchik chay talentuyuq payqa haqayta haqay talentuyuq nispa. Chay phisqa talentota qusqa, chayta vender paytawan phisqa talentostawan saqisarqa chayqa jasa kasarqa. Qullqita qurqa, talentota qurqa, pichus chay iskay hap'iqqa payqa t'ukurisarqa kunan imaynata ruwasaq, chay phisqa hap'iq imaynata ruwasan, payqa kusisqa kasan, vendeshan kanpis, hina baratolla kashan kanpis. Ñuqapis hina ruwanay tiyan, hina ruwasaqtin payqa iskay talentotawan hap'isqa. Chayrayku tawa talentoswan dueñoman chimpaspa nin, ñuqa iskaytawan mirachini, kunanqa tawan talentuyuq kani nispa. Chaymanta chay wiraqochiqa kusisqa nirqaku allin ruwasqaykiqa nispa. Pero huk kaq talento hap'iqqa imataq kanqa ñuqa chinkachisaq kayta chayqa suwawanqanku chayri imataq kanqa nispa payqa llakiypi kasarqa. Chayrayku manchay laqha karqa, pay ni pipis qhawarqachu, chantapis pay pakaykurqa. Chanta dueño chayamusaqtin pay chay talentota urqhuspa dueñoman aparqa, chantapis huk talentota kutichirqa. Chay dueñori manchay estricto chiqatapuni pay urqhun maymantachus manachu maymanchus machuran chaymanta, chantapis dueñoman kutichirqa. Dueñotaq chayta qhawaspa phiñarikurqa. Waqmanpis quyman karqa, astawan allin kanman karqa chay imanta interespis cobranayki nispa. Hinaman kay nisqaqa chaypi Bibliapi rikhurin. Mana ñuqa evangelización tapujunpi predicanichu, iglesia presbiterianaman ñuqa riq kani. Chay ratupi llarqhay tiempo karqa Coreapi. Chiqatapuni ñuqayku trigota runaq wasimanta, runaq chaqramanta pallaq kayku, papatapis. Chiqatapuni manchayta suwarqayku, ñuqa manchay suwaq kani, chantapis astawan huchasniyqa watiqkunamanta. Hinamanta ñuqa kay huchasniy pampachasqa kananpaq ñuqa perdón huchasniymanta mask'asarqani. Ñuqa manchaytapuni Biblia ñawirirqani, Levítico tawa t'aqayta ñawirirqani. Chaypitaq rikurirqa imaynatachus huchasninchis pampachasqa kananta, chiqatapuni kayqa rikhurisarqa chaypi. Kaypi rikhurin imaynatachus huchasninchis pampachasqa kananpaq. Pipis hucha ruwan chayqa sacerdote congregacionpis chay líder congregacionmantapis huk runalla huchata ruwan kanpis chayqa kaypi chiqatapuni rikhurin imaynatachus huchasninchis pampachasqa kananpaq. Kaypi rikhurin imaynatachus huchasninchis pampachasqa kananta. Chayrayku ñuqa huk runalla karqani. Sichus pillapis huchachakunman, sichus mayqan runallapis mana yuyasqallamanta huchallikuman, Diospaq huknin kamachisqanta p'akispa chayqa huchachasqa kanqa. Huchayuq kasqanta reparakuytawan apamuchun huchanpa cuentanmanta huk cabrata, sumaqnin kaqta mana imaman imanasqata. 29 ñawirisun. Chay cabraq umanman makita churaytawan cabrata ñak'achun may chaqapichus qhulachisqa kananpaq uywasta ñak'anku chaypi. Ñuqa predicaspa pastoresta ancianosta makinta uman pataman churanku, pero imaraykutaq cabraman makita churananku karqa? Mana ñuqa chayta entiendeyatirqanichu sunquy ukhupi, imaraykutaq makita cabraman churaqana tiyan nispa. Watiqmanta mask'aq kani Bibliata. Hinapi huk p'unchay nin qhawarichis Jehovaq palabranta nispa. Tukuy imapis yuntayuq nispa nin. Dios runata ruwaspa qharita warmita ruwasqa. Tukuy ima ch'ullayuq hinata Dios ruwan. Imaraykutaq makinchista cabraq uman pataman churananchis tiyan? Chaypa ch'ullanta tarisun chayqa entiendeyatsuman. Hinata mask'aspa kunan p'unchaypi computadorman churaykuspa ñuqanchis hasachayta mask'asunman tarisunman pero ñuqa askha tiempota mask'aspa Levítico 16 21 chijllaynipi ñuqa ñawirirqani chaypi nin kaypis khurin imaraykuchus makinchista chivoq umanman churasqanchista chay chivoq uman makisninta churaykuspa Diosman rimarinqa israelitaspaq tukuy huchasninkuta Diospa contranpi uqharikusqankuta tukuy ima saqra ruwasqasninkutawan chay hinamanta israelitaspaq huchasninkuta chay chivoq uman pataman churanqa. Niraq ofrendasaspa makinta cabra pataman churaykun chayqa tukuy huchasninchis yaykun cabraman. Cabra wañuqtin huchasninchis chinkarin. Ñuqanchis chayta qhawariyatinchis Bibliapi. Chay ratupi San Mateota ñawirinchis chayqa Jesús chaypi Jordán mayuman rin Juan Bautistamanta bautistuta hap'inanpaq. Juan Bautistataq nin mana munarqachu bautizayta qan bautizanawayki tiyan qantaq ñuqaman hawanki Jesucristo saqey hina kananta nispa hina kanan tiyan tukuy Diospa kamachisqan hunt'akunanpaq nispa. Ñuqanchis huchasapas kanchis. Ñuqanchis kanchis huchayuq imaynamantataq chiqan kasuman kay ñawpaq testamentopi cabrata ovejata apamuspa Jesucristo llanthun hina kasan chayqa cabraq uman pataman makita churaykuspa tukuy huchas cabraman yaykun. Cabra wañuqtinri chay huchasqa pampachasqas kasan. Jesucristo Diospa Corderon hina hamuspa kunanqa pay wañunan wañun huchasninchisrayku hinamanta huchasninchis pampachasqa kasan hinata kaypi nisawanchis. Jesucristo hamuspa cruzpi wañuspa mana payqa wañullanchu. Jesús niraq wañusaspa payqa bautizasqa karqa Juan Bautista niqta. Juan nin ñuqa bautizasqa kanay. Juan Bautista Jesuspaq uman pataman makinta churaykuspa bautizarqa. Haqayqa mana bautizullachu kashan mana chayqa hinamanta Jesusman tukuy huchas kay pachamanta yaykun hinapis hanaq pacha kicharikun chaymantapis Diospaq rimaynin uyarikun hanaq pachapi kayma munasqa wawayqa payrayku sunquy kusisqa nispa. Jesús niqta huchasninchis pampachasqa kananpaq huchasninchis payman yaykunanpaq Juan Bautista bautizarqa Jesucristota. Y bautizasqa kaspaqa tukuy pachamanta kay huchas yaykun Jesusman. Ayantinri Juan Jesucristota qhawaspa payman chimpasaqtan kayma Diospa Corderonqa kay runaspa huchanta apaqqa qaynamanta pacha kay huchasqa ñuqanchispata huchasqa ñuqanchispata kama karqa chay p'unchaymanta pacha huchasninchis Jesucristoman yaykun. Chayrayku Jesús Juan nin kayma Diospa Corderon runaspa huchanta apaspa pichaqqa. Kay pachamanta niyta munan tukuy pachamanta chaypipis huchasninchis 2000 wata qhipataña Jesucristoman yaykusqa kasan chayrayku hinamanta huchasninchis Jesucristoman yaykun. Chantapis payqa ch'aqatasqa qhapanapi wañun huchasninchirayku, chayrayku tukuy huchasninchis pampachasqa chayrayku kasan. Y tukuy ima chiqatapuni tukuy huchasninchis hinamanta llimphuchasqa kasan. Bibliapi ñuqanchis qhawanchis tukuy imapis yuntayuq kasqanta, ch'ullayuq kasqanta. Chiqatapuni mana entiendey atinchischu allinta, uknaqllata qhawaspa, pero kayta sumaq qhawarinchis chayqa tukuy imapis cabalmanpuni chayan. Qayna ñuqa phuman rini, chaymantapis ñuqa chay iglesia pujunpi kasqanta campaña chayta yuyarikurqani, chay pachaqa 120 miembros karqanku, paykuna waqaq kanku huchasninku pampachasqa kananpaq. Hinapis sumaqmantapuni kasarqa. Chiqatapuni ancianos achachi nisqa mana salvacionta hap'iy atirqankuchu, chay panayninchispata tatan, mamantaq karqa, mamantaq imaynatachus huchasninchis pampachasqa kasqanta qusanman willasarqa. Ah, ñuqa Bibliata ñawirini tiyan, Biblia chaypi kashan chayqa nispa, payqa Bibliata ñawiriq kanpis pero uj hina karqa. Hinamanta chay anciano nirqa, imaraykutaq qan mana qillqarqankichu chayta nispa, tukukunankama payman parlasarqayku, hinamanta kay evangelio paykunaman yaykurqa. Itu tukuyninpitaq mana salvacionta hap'iy atirqankuchu, pero familianta salvacionta hap'irqa, chayrayku ñuqayku machaytapuni pacha qusarqayku. Ñuqa mana pipischu kani. Hinapis iglesiaman rispa Pugunman chaypi campaña ruwarqayku. Chay iglesia Chinchonpi iglesia metodista, iglesia Chonchuilco, iglesia Jachun Centro, chayman rispa campaña ruwayku. Tukuy pastores chaypi tantakurqanku kay palabrata uyarinankupaq. Chantapis chay leprosoq villaman rirqayku, chay tukuy unqusqa leprayuq tantakurqanku kay palabrata uyarinankupaq. Ñuqa mana pipischu kani, pero uj semana junt'ata campaña ruwaspa y casi tukuynin chaypis huchasninkuta pampachasarqanku. Hinamanta ñuqa chay ratupi chaypi t'ukurispa chiqatapuni chayqa sumaqmantapuni kasarqa, mana ñuqa allin runachu kani, sinoqa Señor quwan chay talentota, quwan ñuqaman chay talentota, kaypi sumaqmantapuni qhawarikun, chaypi 15 runas karqanku, chay 15ntinmanta talentota hap'inku sapa ujpis, hinapis wakinkuna hamuq kanku, pichus iskay talento hap'iqqa invitasarqa pichus phisqa talentos hap'iqqa, uj kaq hap'iqri kaywan atikunmanchu ruway nispa, hinata payqa menospreciarqa, ay chinkachisaq chayri nispa, payqa hallp'ata allaspa chayman pakaykurqa, chaymantapis wiraquchi kutirimurqa y phisqa talentos qusqanta payman nirqa, ah señor wiraquchi kay phisqata quwarqanki kunan mirachini phisqata nispa. Wawqi masis hinata Señor munan huchasninchis pampachasqa kasqanmanta pacha Dios quwanchis talentosta. Huchasniy pampachasqaña, mana ñuqa huchayuqchu kani, ñuqa santo kani. Chay fe ñuqanchispi rikhurin. Ñuqanchis uj runata ladunchispi kashan chay qhawanchis sufrishta qhawanchis huchasninrayku, pero kay runa mana yachanchu huchasnin pampachasqa kasqanta, chayrayku ñuqanchis payman willananchis tiyan tukuy kayta, pero ujqa tukuy chayta willananpaq ma aguantakuy atinchu, qankuna qhawariychis chayta. Chaypi 150 runas karqanku iglesia presbiterianapi chay Phun llaqtapi, Ñawpaj ch'isita tukuy runasman willarqayku y q'ayantintaj predicay qallarerqayku kay evangeliota. Chaypi karqa runas huchasnin pampachasqa kasqanmanta paykuna manchay kusisqa kasarqanku ma ima ruwayacharqankuchu chay rato chayjina kusisqa. Pero chaypi achachis ancianos nisqa mana salvacionta taripay aterqankuchu. Chaypi achachi Juan bendecisqa payqa salvacionta hap'in. Mana anciano Juanllachu tukuy ancianos iglesiamanta paykuna salvacionta taripanku hinapis kunan paykuna predicasanku kay evangeliota. Chaqatapuni kay talentota Dios qowanchis ñuqanchisman. Imataq kay talento kashan? Chaqatapuni ñuqanchis kay evangeliota predicasun chayqa tiyan runa salvacionta taripanku chay talentomanta ñuqa parlasaykichis. Uj panayti, uj panayninchis tiyan mana ñuqa paymanta qunqakuy atinichu. Kay panayninchisman ñuqa predicarqani hinapi payqa kay salvacionta tariparqa. Ari, paypata pachaj 3 watayuqña sinu kashan Apcotonpi kasarqayku. Payqa ch'aki mikhunasta vendeq. Ñuqa uj wasipi alquilasqa kasarqani chaypi patio karqa y chay wasiyuqri manchayta fumaq. Mama, imarayku qan chay hina fumanki nispa ñuqa payman nirqani. Chayqa mana allinchu chantapis qan hinata kallankipuni chayqa periodicota k'uyuykuspa chayqa chay letrarayku peligroso. Ay, maqta qan imata yachanki umay nanawan nispa. Payqa nirqa mana qullqin kasqanta rantinapaq chayrayku payqa tabacuta tarpuspa chantapis chayta periodicopi mayt'uykuspa payqa fumaq. Ñuqa paqarinninpi ñuqa Bibliata wasi ukhupi ñawiriq kani y chay mamari chay ladopi fumasarqa. Uj p'unchay amigan paypata hamurqa imayna kasanki imata vendesanki nispa watuykachasarqa. Ñuqa uyarisarqani paykunaq parlasqankuta. Chaymanta uj tiempomanta chay panayninchis nirqa kaypi tiyan uj cacerola karqa aluminiomanta ñawpaqaypi kasarqa. Kay urakaq wasiykita alquilankichu ari uj ministro iglesiamanta hamun nispa ministro nispa payqa watuykachasarqa maymanta pay hamunri nispa Degomanta hamun payqa nispa nisarqa. Ashkha runas tiyan kay llaqtapi creo mana wawaslla chayamunku nispa. Hinamanta ñuqa nirqani payqa iglesiamancha congregan nispa. Ñuqataq Bibliata aparqani señor qan congregankichu ima iglesiamanpis nispa. Paytaq nirqa mana nirqa pero payqa iglesiaman rimana nisarqa. Chanta ñuqa waturqani imarayku llullakunki nispa. Ñuqa phutiy tiyani Jesuspi creespa hina phutiy tiyani mana chayqa Diospa gloriachu kanman nispa niwarqa. Iskay phani hunt'ata ñuqa kay palabrata predicarqani payman. Y chay señorari chay panayninchis salvacionta tariparqa. 4 phisqa wata qhipataña payqa wañupun. Pay kuraqña karqa pusanpi wawanpaq wasinpi pay kasarqa. Wawanqa mana ñuqa Coreapichu kasarqani wawantaq mana waqyamuy atarqachu mama wañusqanmanta. Kawsasqachus kanman karqa chayqa payqa 110 watayuqñachá kanman karqa kunankama. Ñuqa pay salvación taripasqanmanta pacha payqa kawsayninman chaytapuni cambiasarqa. Chayqa sumaqmantapuni qhawarikurqa. Chiqatapuni qusan mana ñawiyuq karqa ciego. Hinapis payqa vendekuq. Chiqatapuni chay llaqtapi kasarqayku chayqa paykuna creeq kanku Dios waq diosespi 4 phisqa wasis karqa chaypi churasqanku lantista 50 wasis karqa paykuna sirviq kanku chay lantista. Tukuy mañaj kanku chaypi allin rinankupaj, mana mañakojtinkuri paykuna ch'ampapi kasharqanku. Uj runa chaypi sayarichisqa uj lugarpi paykuna puñuy munaj kanku chay wasipi chayqa pichus jamoj chaymantapis warmita toreaj mana payqa p'unchay askha p'unchaykunasta puñuy atejchu. Mana culto kapuwarqaykuchu jinapi chay chamchimpi culto ruwarqayku chay tukuy chay tukukaporqa. Cheqatapuni chay llajtapi karqa askha supaykunas chantapis paykuna manchay creej kanku chaypi chay ch'ampa karqa chaypi. Uj kuti uj matrimonio chaypi puñusarqa mana pipis paykunata wajyapusqachu qosantaj nerqa ari ari allin allin nispa pay sayariytawan p'achallikuytawan lluqsisqa y warmintajri qhawarqa qosan perqa patata risarqa mana punkutachu lluqsisqa ah kayqa supay nispa qhawarqa warmin. Tukuy chay vecinosnin qosanta mask'arqanku chanta cuenta qukurqanku chaypi uj sach'a chaypi Y formayuq karqa chaypi pay warkhurpayakusqa. Chaynejpi tukuy mañakuq kanku chay lantismanta khuchipis uñayuq karqa chayqa paykuna mana chaymanta reverencia ruwaspa chay khuchiqa uñasninta mikhukapuq karqa. Chayrayku chay panaykunanchik salvación hap'iytawan manchachikuq khuchi uñasninmantaqa. Pay salvación taripayta kunanqa mana kunan manaña kunan mañay atinichu nispa. Ah panay Soni hamuy khuchismaq khuchisninchiknejta orasunchis nispa. Paytaj makisninta khuchisman churaykuytawan oraj may imapis chayrayku pasaqchu. Kuraj kajpis chayqa kuraj kaj runapis mana oracionta hap'iqchu tariyatiqchu pero khuchiqa khuchi uñayuq kasqanrayku pay khuchinejta oraj kanku. Ujqa llakiypipis kachun imapis kachun Dios talentosta quwanchis ñuqanchik llank'anchik chayqa ujmanta ruwakun iskay, iskaymanta ruwakun tawa, tawamanta pusaj, phisqamanta chunka jinamanta ruwakun. Mana ñuqa kayta amenazanayki amenazaspachu niykichis mana chayqa uyarinallaykichis tiyan. Chay runa mana imata talentowan ruwarqa chayqa kaypi ñuqanchik chayta qhawarinchis ah pay chay talentota urqhuspa jina jina pasarpayapun. Kay k'acha evangeliowan niyta munaykichis vendenaykichista Dios ñuqanchis ukhupi llank'arinqa. Chaymantapis tarisunchis ujta, iskayta, phisqata chayqa sumaqmantapuni kanqa. Mana ñuqanchis kawsanchischu yachayniyuq kasqanchikraykuchu mana umasapa kasqanchikraykuchu mana chayqa Cristo ñuqanchis ukhupi kasqanrayku ñuqanchis parlanchis chayqa chay runa chay talentota tarin chaymanta iskay ruwakun tawa pusaj chunka suqtayuq ruwakun. Chaymanta hayk'ataq ruwakun 32, 64, chaymanta hayk'a ruwakun 128 jinamanta miran. Mana imapis kanchu ñuqa mana allin ruwasqayqa. Pisimanta pisi imaynachus salvación si karqa chay qhawakunpuni sut'imanta ñuqa kay evangeliollata predicani. Chay chhika runa kay salvacionta hap'inku chayta mayu pariyatinchischu chiqatapuni sapa suyupi chaymantapis rispa hamuspa waj lugaresman chaypi askha runas tantakunku. Ñuqa Fijiman riy munarqani mallinchu kasarqani chayrayku mana rirqanichu. Doctor niwan uj tiempota mana avionman wicharinayta. Chaymantapis niwarqa uj iskay killamanta riyta atiwaj nispa pero mana ñuqa riy atirqanichu. Chay kuti Fijiman risaspa o rispa ñuqa predicarqani palabrata kay Kay nejpi hina ñuqa predicarqani kay palabrata. Pastor, asakuyku chaynejmanta astawan hatun kaq lugarpi kasayku nispa. Chaymanta hatun kaq lugarman rirqayku. Chaypi 4000 runas tantakunku chay p'unchay manchay kusisqa ñuqa kasarqani. Predicani kay evangeliota. Y tukuy runas chaypi huchasninkuta pampachanku. Chaqatapuni ñuqa predicani chantapis nirqani testificaj chimpamuychis nispa. Chayrayku paykuna kay ñawpaqman hamunku testificaj imaynatachus huchasninku pampachasqa kasqanmanta chayqa sumaqmantapuni karisarqa. Chaqatapuni chay chhika graciata hinapi tariyku. Ñuqa mana entiende atirqanichu, pero traductor nisawarqa kunan kutipis riy munarqani, mas riy atirqanichu. Hinamanta Keniamanta qhipa Keniamanpis mas riy atinichu. Dios, ñuqa mana pipischu kani, pero kay salvación hap'isqay imaynatachus imaynachus kasqanta kikinta niwarqa. Chay 2 talentos 4 ruwakun, chaymantapis 8 ruwakun, hinatapuni ñuqanchisman Dios talentosta quwanchis. Kunan chay 2 talentoswan kunan chay runa chay 1 talentowan mana imatapis ruwarqachu, Jesús manchayta payman k'amirqa chiqatapuni wajman quyman karqa chayqa interesnillantapis tariman karqa nispa. Dios quwanchis uj hatun graciata kayqa mana creenapaq hinapuni kashan. Ñuqa qallariyninpi kay predicaspa manchay kharkatirqani imata ruwasaq nispa mana allinta yacharqanichu. Ñuqa predicay qallarisaspa Dios quwarqa talentonta. Mana yacharqanichu imatachus ruwanayta parlaylla qallarirqani hinamanta kay evangeliota predicasarqani. Chay panayninchispis chay salvacionta taripaspa ñuqa predicasqaymanta chay panayninchispuni ñawpaqta kay salvacionta taripan kay panayninchisqa cambiasqa manchaytapuni. Chantapis Apcotonpi kasarqa, chaymantapis niwarqanku Champaliman rinaypaq, hinamanta Champaliman ñuqa astakurqani. Y chay panayninchis ventaq lluqsirqa, ventamanta kutirimuspa payqa qhawasqa wasipi mana cacerola kasqanta. Hinamanta paymanta kay pacha hanaq pacha urmaykuspa hinarqa. Mana allin t'ukurispa payqa hamurqa, mercadoman chayamurqa. Ñuqa sapa p'unchay mercadoman riq kani, chaypi himnosta takiq kani, kay evangeliota predicaq kani. Chantari, chay panayninchiswan tinkuni. Y khuska ñuqayku llanthupi sach'a urapi chukuykuspa orayku, chantapis kay palabrata ñuqa predicarqani payman. Ñuqataq t'ukurirqani. Payqa huch'uyllaraq espiritunpi mana giwan imaynatataq kay fe kawsayta apanqa nispa. Hinata ñuqa t'ukurirqani. Mana ñuqa niy atiymanchu payman qochaman sapa p'unchay hamunanta. Panay nirqani qan hamunki chayqa predicay kay palabrata hora culto horapi phanpi. Ay imataq kay nispa payqa nirqa pisillamanta Japonman chamuni. Chantapis vendekuq rinay tiyan mana ruway atinichu nispa pay niwarqa. Panay ruwanayki tiyan nispa nirqani. Mana atinichu nispa pay niwarqa. Panay, qanqa menospreciawankichu astawan maqt'a kasqayrayku? Mana, mana, mana ñuqa menospreciaykichu nispa, mana huch'uyachiyasuykichu. Diospaq siervo nisunki chay imarayku chay chhika pretexto qan churanki nispa nirqani. Payqa mana imatapis niyta atiwarqañachu, mana yacharqachu imatachus ruwananta. Hinamanta payqa palabrata qallarirqa predicayta Apcotonpi. Imaynatachus pay predicarqa qallariyninpi Ñoqa chayta qhaway munarqani, hinamanta pakaymanta rirqani qhawaj. Y ventanamanta ñoqa uyarisarqani pay nisqanta. Mana atikumanchu hinaqa nispa nirqani. Hinamanta imataq karqari? Chay llaqtapi chaypiqa askha runas wawasniyuq kaq kanku, phisqa wawasniyuq, suqta wawasniyuq, mana karqachu wasi mana wawayuqqa y chaypi karqa huk campo, chaypitaq chay campopi chay yaku chawpipi arroz arroz chaypi puqun mana asna qura kanchu, ch'aki hallp'apiri askha asna quras tiyan, sapa p'unchay chayta urqhunanku tiyan. Chayrayku wawas escuelamanta kutirimuspa sullk'anta q'ipirikuspa chay apkutumanta wawasqa piolawan pukllanku wawas q'ipirisqa sullk'asnin q'ipirisqa jina wawanqa umanwan jaqay ladoman kay ladoman kasan umanpis lluqsis lluqsispa jina kaspa jina kashan tuta p'unchay mamanqa ñuñusnin junt'a kasarqa pero wawan mana wasipichu kasarqa. Waturispa waturispa wawasqa risqanku estudio bíblico hermana somos ruwasqa chayman. Ñuqa ventana wasamanta uyarispa ah nirqani mana hina atikunmanchu nispa hinapis chay ventana qhipamanta kay warmi chaypi churaykukusqa uyarispa payqa manchayta t'ukurisqa chantapis payqa punkunta kicharispa chaymantapis wawaman ñuñu qusarqanku chaymanta hermana Sommanta palabrata uyarispa payqa salvacionta tariparqa. Chay pananinchik Som salvacionta taripan pisimanta pisi kunan runaqa chay runa yapakusarqa salvación hap'iytawan payqa salvacionta ñuqanejta tari chay taripani nispa. Ñuqa uyarispa imatachus Señor wajyasqanta mancharikurqani. Pastor Pagui Chimpis chay hermana Son nejta salvacionta taripan. Askha ministros kay panayninchis nejta paykuna qhawarichikusarqanku chay donta quwanchis chayqa sumaqmantapuni kasan iskay tiyan iskay imas. Pichus chay talentosta mirachiq chaymantapis chay runa chay talento p'ampaq iglesianchispipis kay evangeliota quwanchis kanqachá phisqa runas hallp'allaq y hallp'api pakaykuqkuna. Imatataq ninqanku kunanqa Señorpaq ñawpaqinpi? Mana ñuqa nisaykichikchu allin negocioykichis kananta, mana chayqa chay talentoykichis ruwasqa kasan chay negocio sumaqmanta puririnanpaq. Chiqatapuni yupanchis imatachus huchasninchis pampachasqa kasqanta chay chiqapuni kasan runa salvacionta taripanankuta. Qallariyninpiqa qallarispa ñuqa uj runaqa carga sienten ñuqapis carga sienten kani uj iskay kinsa tawa phisqa hinapis runa uyarispa salvacionta taripaq. Kanmanchu aswan allin imapis kay pachapi ñuqa chiqatapuni kayta nini sapa kuti. Ñuqa paqarikuychis pachak kutita kanpis chayqa ñuqaqa kay evangelio obrata ruwasaq nispa. Chayrayku manchay kusisqa kasani ch'isi tukuspa concierto pugunpi chantapis carropi kutirimuspa Diospaq ñawpaqinpi kayqa sumaqmantapuni kasarqa wawqi masis oranku ashkhata y cuerponpis chaypi allin kaspa hinan. Ah, mana yachanichu astawan ñasinu machuyapuni ñawpaqta sano kasaspa kunanqa allan kasani pisimantaqa aviman wicharañasino ñuqa graciasta quni tukuy runasman ñuqanejta orasqankurayku Dios quwanchis chay talentosta. A ver, qankuna chay talentosta apaykachaychis, qallariyninpi mana allinta entiendenchischu. Pero huk kuti iskay kuti predicaspa tukuy imapi Señor yanapawan. Runa masis, qhawariychis sut'itapuni pastor parta. Sumaqmantapuni qhawarikun Dios llank'asqan paypi. Ñuqa tinkuni rabinuwan hatun kaq carguyuq Bibliawan maqanakuyku. Inglés qallupi Bibliata qurqayku payman, ah mana ñuqa hebreopi qhawasaq nispa niwarqayku, ñuqataq hinapi payta atiparqani. Chaymanta secretario nerqa, ah puriymanta parlay mana chaytaqa pipis riqsinchu nispa nerqa. Ñuqataq payman nerqani, ah tal fecha chay p'unchay payqa chayta uyarispa mancharikurqa. Chay 12 p'unchaypi 13 chaypi Coreapi, Asiapi 4 p'unchaypi mana chayqa gustanchu. 4 kaqpi sumana kanchu. Pero occidentepi 13 yupay mana gustanchu. Imaraykutaq ma gustanchu? Jesucristo wañu, paykuna ninku 12 discípulo Jesucristo qa 13 kaspa hinan. Mana chayqa allin nisqachu kasan, menospreciasanku chaypi tukimata. Hukkunaqa muyuchinanku tiyan kay talentosta, talentos churawanchis, chay talentos siminchista kicharichiwanchis. Runa ñuqa hinalla, chayrayku runas lluqsin salvacionta hap'inku, chantapis tiyan huk k'acha siervo. Ñuqapis chayta manchayta qhawarini, runa ñuqa hinalla. Chayqatapuni pastores hatun kaq carguyuq salvacionta taripanku chayqa sumaqmantapuni qhawarini. Kayqa k'acha don chayta Dios quwanchis ñuqanchisman qankuna ukhupipis. Qankunallachu hap'inkichis. Chayqatapuni chay runachu kanman kay hallp'alla chay huk talento p'ampaqqa kunan paqarin chay panayninchis testifican hina kikinta qankuna qallariychis parlayta. Qankunaqa imatachus huchasniykichis pampachasqa kasqanta chayllata niychis. Ñawpaqta huchayuq karqankichis kunanqa manaña huchayuqchu kankichis. Manachu qan huchata ruwanki nispa. Imayna hina kanman. Ñuqa hucha ruwani huchasninchis tiyan nispa nirqa. Jesucristo tukuy castigota hap'irqa huchasniyrayku. Huchasninchisqa Jesuspa cruzninpi tukukapun. Chayrayku Dios ñuqanchista chiqan runa kasqanchista. Espíritu Santopis mana wak imata ninchu. Kunan p'unchay askha runas nisanku huchayuq kasqankuta iglesiaman rispa ima kanpis. Paykuna mana yachankuchu chayta sumaqmanta. Pikunachus taripanku chay 5 talentosta mana allin vendedorchu kaspa hinan. Pero chay wiraqochi saqewan kay 5 talentosta, pero chay amuq munayninman hina imatapis ruwanay tiyan nispa chaymanta t'ukurirqa pay. Chayta ruwaspa chay sumaqmantapuni ruwarqa chaypi sumaqmantapuni qhawarikurqa kay manifestación. Kunanri pastor Oxupaq manchay kusisqa kay pachapipis manchay kusisqa kaspa hina. Askha gobiernos invitacionninkuta chayachimusawanku, chantapis presidente salvacionta taripanku. Kayqa sumaqmantapuni qhawarikun Dios imatachus llank'asan chayqa. Ñuqa presidente Jonathanwan llank'ani chayqa qallariyninpi. Huk p'unchay ñuqa Ghanaman rirqani. Chaypi karqa huk campamento jovenespata, chaypi 2000 yachaqkuna tantakurqanku, chaymanta huk kaq dama chayarqa, chaymanpis mensaje felicitacionesmanta qurqa. Chayrayku manchayta pachaqusarqayku. Chay huk kaq dama ocupasqa kasarqa, chaymanta usqhaypay ripuyachaq, pero kunan kutiqa mana ripurqachu, tukukunankama ladoypi chukusqa kasarqa, tukuypis ripurqankuña. Ñuqapis hamurqani avionpi, mana p'achaytapis cambiakuyatarqanichu. Ni umaytapis mayllaqakuyatarqanichu, paytaq ma ripurqachu. Mana ñuqa sapanta saqirayatarqanichu, ma ripuyatarqanichu. Paytaq nirqa chayrayku pastor niyta munayki nispa. A ver niway niway imatataq niyta munawanki nispa nirqani ñuqa. Ah, presidente manchay unqusqa kasan nispa niwarqa payqa. Pastor qanqa chay presidente niqta orayta atiwaqchu nispa niwarqa. Ari ari nispa nirqani. Q'aya ñuqa carrota kachamusaq nirqani. Pusaq khuskanniyuq phaniña karqa, chanta chay uj kaq dama carronta apamurqa, chaymantapis uj carro apamullarqankutaq, chay carropitaq rirqayku chay presidencia wasiman. Chay presidente Jonathanqa chay 1964 wata karqa. Y pay niwarqa pastor lluch'ariytawan ñuqa imatachu t'ukurini nispa, hayk'ata tiempotañataq ñuqa kawsasaq nispa. Uj qhawarikun estadunta chayqa, payqa nirqa phisqa día p'unchaytachu wañusaq kunan p'unchaychu wañusaq nispa niwarqa. Pastor uj llakiyniy tiyan nispa niwarqa payqa. Ñuqa presidente kani kanpis feyniyuq kani kay Ghana llaqtamanta. Wakinkunari chiqatapuni chay guardaespaldas chiqninku presidente iglesiaman rinanta. Iglesiaman rispa mana runata paykuna qhawariyatinkuchu presidente niqta. Chayrayku payqa mana allinchu kasarqa, hinapis payqa hinapis chay presidente hamurqa kunanqa q'ayantin. Kawsasaq chayqa ñuqa t'ukurini phisqa p'unchaytacha kawsarayta, tal vez kunan ch'isichis wañupusaq nispa. Pastor ñuqa niyta munayki, ñuqapis huchasta ruwani, mana huchasniyta pampachay atinichu. Kunan p'unchay chay runas congreganku iglesiaman hina kasanku, kallpachakuspa, oraspa, takispa, ofrendaspa, hinata ruwanku kanpis chayqa wañusaspa paykunaqa kharkatispa wañunku. Uj p'unchay pastor Juan John wañusqa, paytaq nirqa niraq wañusaspa, payqa mosqhukusqa nin wañusqanta chantapis infierno ukhuman yaykusqanta. Chaymantapis pesachikusqa chaymanta hanaq pachaman riya atinanta. Mana allinchu kashan chay nisqanqa, mana chayqa Bibliapi kanchu. Uj pesachikuman infiernopi chayqa, chantapis hanaq pachaman riy atinman karqa chay, hayk'ata infiernopi kankuman, mana pipis infiernopi kankumanchu. Pesachikuspa hanaq pachamancha tukuy rinkuman. Pesachikuyqa mana Bibliapi nin, pesachikuspa chanta tarinku huchasnin pampachasqa kananta. Uj pesachikuchun waranqa kutita kanpis chayqa huchan kanqa chayqa infiernollamanpuni rinqa. Hinapis qhawarisuman kay kawsayninta qhapaqmanta y Lázaro runamanta ima. Wañuspa qhapaq kaqqa infiernoman rin chaypi ñak'arisan. Chaypitaq nin, tatay uj yakullatapis dedo Lázaroq dedollanwanpis nispa. Abrahamtaq ima nirqa, mana uqa haqayman riy atinchu ni haqaymanta kayman hamuy atinchu nispa nirqa. Uj infiernoman riqtin mana ñan kanchu chaymanta t'aqakunapaq, hanaq pachaman richun kanpis, infiernoman rinqa kanpis chay mas riy atimanchu. Mana yachanchu chay pesachikusqanrayku hanaq pachaman rinanta nin, mana chayqa atikunchu, mana hinapunichu kanman. Pesachikuyqa kay huchasninchis pampachasqa kananqa uj hinapuni kasan, waranqa kutitapis pesachikunman chayqa huchasnintaqa apaykachay atinman. Pesachikuchunpis kan, pesachikusun, creenan tiyan Jesucristo huchasninchista pampachasqantaña, sapa p'unchay pesachikuspa Kunanqa ujnin juchasnin pampachasqa kananta pesachikuspa chayqa manchay jatun llullapuni kasan. Bibliapi nin pesachikuspa chanta juchasninchis pampachasqa kasqanmanta uj pesachikuspa juchasnin pampachasqa kasqantaña chantapis juchasninchis pampachasqa kaspa chayqa infiernoman yaykun. Uj entiendenan tiyan juchayuq kasqanta y uj Jesucristo uj creen chayqa Jesucristo juchasnin pampachasqanta jinamanta ujqa janaj pachaman yaykuyatin. Kunan p'unchaypi askha runas paykuna jayt'aykachasqanku kunanqa wañuspa paykuna wañusaspa. Ñuqa chay presidente runatawan tinkurqani imatataq nirqa presidente? Ñuqa ñuqa presidente kani kanpis mana imatapis munaymanñachu ñuqa kawsasaq chayqa phisqa p'unchaytacha kawsasaq chantapis kunan ch'isi wañusaqchus kanpis ñuqapis juchata ruwani chayrayku manchayniy tiyan nispa. Jatun presidente imaynamanta qan juchayuq kasqaykita yacharqanki? Ñuqa juchata ruwani chayrayku ñuqa juchayuq kani nispa nirqa. Mana jinachu nispa nirqa. Paytaq manchayman chharikurqa. Mana jinachu nispa. Ah, jatun kuraj kaj runa nispa. Ujqa qhawan pichus juchasnin pampachasqa kananta y ujkunata jinallamantachu castiganku nispa. Ñuqa suwasaq chayri ah, ujqa chay suwasqantachu juzganqa ujchu juzganman chay jucha ruwasqanta o juezchu juzganan tiyan juez juzganan tiyan. Ujqa Diospaj juicionta qhawanan tiyan. Chay presidente chayta uyarispa mancharikurqa ari chiqapuni jina nispa nirqa. Qan qhaway munankichu imaynatachus Dios pampachan juchasniykita nispa nirqani ari qhaway munani niwarqa maypi chaypi kasanri nispa. Mana kanchu imapis mana Bibliapi kajqa nispa. Qan qhaway munankichu chayta nispa. Ari qhaway munani nispa niwarqa. Romanos 15 t'aqayta ñawirirqani. 15 t'aqayninpi 23 nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna Diospaj jatun kayninta k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. 24 chijllayninpi nin jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kay palabra kashan sentencia nispa nirqa qan juchasta ruwanki pero qan chay juchaykirayku maldecisqa kanayki karqa nispa. Jinapis Jesucristo ñuqanejta cruzpi qannejta cruzpi wañun cruzpi wañuspa payqa juchasniykirayku wañun nispa. Chay rato pantapacha juchasniyki pampachasqaña llimphuchasqaña chayrayku Dios qhawasunki chayqa nin qanqa chiqan runa kasqaykita mana ima ruwaspa. Dios niwanchis chiqan kasqanchista mana jucha ruwasqanchisraykuchu chantapis Jesús wañun ñuqanchis nejta juchasninchis pampachasqaña kasqanta chayrayku ñuqanchis chiqan runaña kanchis. Mayqinpis kachun jucha ruwasqanchis Dios niwanchis chiqan runa kasqanchista chayqa chiqan kanchis. Chay Diospi creenchis. Bibliapi uqa juchata ruwan chantapis Jesús juchasninchirayku wañun chayrayku chiqan runa kanchis. Tukuy juchallikusqankurayku Diospa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu chayrayku qhasiraykulla k'acha yanapaynirayku runasqa chiqan runapaq qhawasqa kanku Cristo Jesús nejta juchasmanta kacharichisqa kasqankurayku. Diospaj palabranqa juchata ruwanki pero qan chiqan runa kanki llimphu kanki qan santo kanki nispa niwanchis. Jesucristo tukuy castiguta hap'in ñuqanchirayku chayrayku ñuqanchis manaña qanqa manaña juchayuqchu kanki nispa. Chaypi creeyqa Diospi creey kasan. Ñuqa nini chiqan runa kasqayta. Ñuqa chiqan runa kani nispa iglesia presbiteriana riq kani ah osu watiqmanta llullakusan nispa qhawawaq kanku. Ñoqa cheqan runa kani, Dios niwan cheqan kasqayta. Chaypi creenalla kashan. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj hatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runapaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Dios niwanchis cheqan runa kasqanchista chayrayku cheqan runas kanchis ñuqanchisqa. Pitaq niwanchis cheqan runa kasqanchista? Dios niwanchis cheqan kasqanchista. Y juchayuqpis kachun uqqa askha runas takirisanku kanpis. Kusiy p'unchay, kusiy p'unchay Señor pata tukuy juchasninchista pampacha nispa hina takirisanku. Hinata tatasninchis takiq kanku, kunan chay kikinta takirispa kikinta takisanku. Kunan orasunchis. Orasanku, ah Señor, juchay kay juchasta pampachay nispa nisanku. Mana chayqa allinchu kasan, kunan ñuqanchis pichus ta phisqa iskay uj talento hap'iqkunaqa chay uj talento hap'iqqa hap'irqa chay uj talento hap'iqqa tukuy tukuy ima condiciones llank'anapaq puñusqa kasan y chay talentotataq hallp'allaspa payqa p'ampaykusqa. Ñuqanchis hinata tiyasanchis. Kunanqa phisqa talentosmanta chunkata apamusqanku, iskaymanta tawata apamusqanku, allin ruwanki nispa. Pastor manachu allin ruwasan? Dios quwan talentota, ñuqaqa parlallani, Dios hinamanta llank'arin. Chay runa chay huchasnin pampachasqa kasqanmanta Dios kawsasqa kaspa sumaqmanta llank'arisan. Qallariyninpi uqa iskay yachan, pero qankuna niqta chay runas tarinku huchasnin pampachasqa kasqanmanta, panay hamun testifica hinamanta salvación taripasqanmanta y chayta qhawarispa panaykunas manchaytapuni t'ukurinku chiqapuni chari. Qankunari wakinkuna yuyakunku huchasninku ruwasqankumanta y utaq mana yachanchu Jesucristo chay pampachasqantaña chantapis huchayuq kasqankuta nisanku hinapi infiernoman risanku. Ñuqanchisqa manaña huchayuqchu kanchis. Tukuy imata Jesusman hap'isqanchismanta tukuy chaymanta hunt'asqa kasan. Señor talentota quwanchis ñuqanchisman chayrayku chiqan kasqanchista niwanchis chantapis hatun atiyninta quwanchis Jesuswan khuska llank'arinanchispaq. Ama t'ukuriychischu mana atisqaykichistaqa, mana chayqa Señor niqta llank'anki chayqa Señor obranqa. Chantapis qusinqachis bendicionninta, gracianninta sumaqmanta. Manachu qankuna ukhupi chay talentosta bolsaman churaykuspa hallp'a uraman p'ampaykuq? Kunan pacha urqhuychis chaytaqa. Chayta apaykachaychis. Imataq kayri? Ah, huchasniy pampachasqaña nispa. Chayllata qankuna ninaykichis tiyan, hinallata ruwanaykichis tiyan. Hinamanta manchay poqoykunasta qankuna pallankichis, hinapis Dios glorificasqa kanqa. Chiqatapuni mana ñuqa allin runachu kani, mana sumaqmantachu ruwani kanpis, ñuqa yachani Señor Jesucristo huchasniyrayku wañusqanta. Hinamantapis huchasniyta pampachan, ñuqa chayllata creeni, chiqatapuni Diosqa saqewan chay talentosta ñuqaman, hinamanta ashkha runas chay salvacionta taripanku. Kunanqa tukuy pichus hunt'aq chayta, pichus pakaqkuna chayta urqhuychis hawaman. Ñuqa huchasniyta pampachani, taripani chayta, hinata niychis, hinamanta Dios llank'arinqa, chantapis astawan talentosta yapasunqachis. Pachi?